Ya abasae korwa ase ecounty ya Nyamira naboigo ya Kisii ise riaburi ri'ekeombe keria kia The Young Gusii Young Professionals nigo banyare koba bagwesokia na komoakera omorai bw'ense ng'a mbuya mono kobwatekana na okomochora kwaye omowaziri omochore anene bw'ewizara ye chisemi Julius Ogamba. Koreng'ana nabarabwo nigo batebire ng'a nigo orongo rwa Gusii rogenderete koba rokoinyerwa Naboigo kwenekia buna onyarire koba gakobachora gose gakoenana ribaga gochia ase omoriki obotambe bw'eizara ende yonsi oyio oranyare koba gakorwa korwa ase ekaunti ya Nyamira. Nigo bayakwana rituko ria rero ise y'oborai omopatron omopatron Nyambega Gisesa. Naboigo banyara koba bakoyokwana rituko ria rero ase ekanisa y'egekatholiki ya St Ambrose eyegotoka ime ekaunti ya Nyamira. Mimi ningependa pia kushukuru Rais wetu William Samoei Ruto kwa kutupea kiti ya CS. Eh, kiti ya CS iko hapa Kisii na kiti ya CS Education ni kiti mzuri sana, mnaijua? Eh, yule aliyekuwa huku alipewa ni kama aliharibu kidogo. Ukiwa huko si lazima ulete barua kwa mazishi, ile ilitu ilitubo iliyatogea lakini huyu ambaye amepewa, tunajua ameenda shule vizuri na tunajua atafanya kazi vizuri. Kwa hivyo tulienda maandamano tukasema ya kwamba wale waliokuwa wanaonyesha arrogance watolewe. Mira na Kisii County, we appreciate the nomination of Julius Ogamba as our CS for education. Pia, because we also need a government which is stable. Tunataka serikali yetu ikuwe stable. Najua vijana wamekuja, wameenda kwa barabara, cabinet imevunjwa. But one of the most important dockets ni ile docket ya defense. Pia ningependa kuongezea vile ndugu zangu wamesema kwamba watu wa Nyamira pia wanaomba kwamba Mheshimiwa Rais utupatie kiti cha PS katika eneo la Nyamira. Tumekaa sana nje bila kupata chochote. We the people of Nyamira, we are not children of a lesser God. Father, kabla tuende, tungeomba utumwagie maji ya baraka ama ache isio omo katekista na wogo tuhusiara maji isio. Togosikaga motwe omowazi gose omogavana bwa ekaunti ya Machakos Wavinya Ndeti nigo esokirie na komoboria omorai bwense Daktari William Ruto tanyara kobaga kobachora ase obwango abawaziri koreng'ana na Ndeti nigo atebire nigo Ruto ayanyara koba kweoribaga rinanyara kobaga koenekia.